nii käps, täna on 26. juuni, et milliseid saapaid sa nüüd endale tahaks? Siin ei ole selliseid. Ma näitan natuke seda ümbrust ka. Siin kõrval on arvutite komissioni kauplus, siis on siin ees on mingi kottide pood, siis on mingi nikerduste pood, ma ei tea, mingi juguseid dekoratiivelemente. Kui ma ei oskagi, lähme sinna poole. Lähme näed sinna, hakkame liikuma sealt otsast edasi. Saapad ja värgid. Ja. Hinnad on ikkagi siin väga kallid. Loomulikult on siin kauplemise moment ka, aga need saapad, oleme ausad, mujal on odavamad ainult.